Grytko, dysu pojedziemy na tyrk do Czerska. Możesz zebrać peźna kwiatów z łygrodu? Białci z miasteczka ryt kupiwają twoje krótci. Jomemkłe, junekum do Egardu, wybierza najbardziej peśne kwiaty. Lesa pośpiewaj, córeczkłe, bo do miasteczka pojedziemy baną, jak wyjście za pół godziny. Na ręk wezna bluz cile weków z mioda. Jak je przedum, to kupimy młedry blewiąści i przystroimy nima twoją nową seknia, jaką szyła dlice starka Anna. Łyblecio się w niedziela na łetpus matci błeści miłoserdzy we wielu. Płekłonimy sa i płemłedlimy do najwielewści panięci, zdecydowała memka Grytci. Mema z córką udkładały sorada z pakływaniem pychnących i miodnych wyrobinów. Baną z Kyrsyna do Wiela dojadą wiele rychli jak furmanką. Fejn, że od 1928 roku mamy kłelse bana. Możemy chudci dojechać do Czerska. Proboszcz z parafii święty Marii Magdaleny w Czersku, my we Wieldzi mu wyżanim na miód i świece, jaci robimy z pszczelezny. Nie zabąsta ich wzyć ze sobą. I łybiecą ksądzu, że chudko je dostonie, przybycił tatki Grytci. Dziewcza podziwiała prawie swoje krótci i często zabyła o świcach. Ale na ścieżce mema włożyła je do koszyka i drały regnały na banowiście. Do Czerska dojechały o 9 rano. Kunyszk maja był lato bardzo ciepły. I tak wczas słońce mocno grzało. Na tyrgu Grytka sadła kłelmemci i rozłożyła krótci. Tej przelatowały motylci i sydały na farbnych kwitkach. Tak pyszne kwiaty Zeus sprzedał baro chudkłe. Dytci za krótci ładała memce. Później podniosła kłyszyk, w jacim mema miała wsadzone łeskłewy swice i pobiegła do kościoła. Grytka wiedno szła tam z redotą. Już wchydające do świątnicy podniosła głowa do góry i obzyrała malęci na szerokich podpłerach i wysoci drzewiane płysowie. Łybrazy te wezdzą jak ilustracje w książkach. Są leno o wiele większy. Jak tu farwno, wnetka jak w moim łegardze. Tyle je tyś dost zemno i lubkłe, pomyślała Grytka i pomale szła w cierenku wełtyża. Stanęła przed prezbiterium i zaczęła sa przyzyrać drzewianym, złoconym aniołom, które dźwigały jasną, rzezbioną gardynę zdobiącą wełtyż. Przedstawiała so, że prawie urosły i skrzydła i lecy wysok. Pomyślała, że jak no anioł cychuje na płysowie biblijne historie albo kwiaty na jedne ze stanów. Bo kto inszy jak nie anioły by mógł usadzić te obrazy tak wysokłe, stwierdziła Grytka. W kościele zaciekawił jatyś łebrys jaci je w przydnym wełtyżu. Przedstawiał Chrystusa i Błega Łejca w bytnosce głębci. Jezus i Bóg siedzą na tronach i wasteją w niebie, bo na głowach mają jaci dziwne kweruny. A może to są czypci, jaci stały były zdobione wyrtnym akamama? Mają też na se pyszny ruchna i trzymają berła, będące znaka królowani. Pod nogama i nad głowama są namalowane bluny, a na nich główci małych aniołków, jaci mają stara być jak no krudze Jezusa i Boga Łejca, myślało dziewcia. Grytka zaczęła wyraźnie sa przyzyrać i ujrzała, że Chrystus miał odkryty górny dzyl swojego ciała, a pylca dotyku reny w swoim błeku. Przybyczyła sobie, że przed śmiercią na krzyżu byłem przebity pikan, a tery sedzi jak król w niebie i zdrzy nania. Chyba nawet kasa pyźna usmiewy. Bóg swoją prawą rękę podnosi do góry, a dwa pylce my wyproscone. Ciekawe dlicie, myślała. Może chce, żeby je na co zdała byczeni. Na głębka, aniołci albo blunę? Myśl pokazywy, że je króla i sedzy wysok na tronie w niebie, zdrzący na ledzy, zwierzęta, kwiaty, na i pszczoły, jaci zbierają dla naj miód. Ta głębka też na mnie wzyry. Skrzydła my szeroko rozłożone. Łeni, zarły dlecy. Grytka sa wyrzasła i aż płeć skłekła, żeby złapać głębka. Ale chutko przyszła na to, że doch w kół głębci je wiele skrzydlatych aniołów i na gwes nie dadzą i za daleko odlecać.